Afugbọ ti yá o. Ẹni ṣó nílùú Afugbọ nítorí àkọ́bí ọmọ Oladele. Ọmọ tápàlẹ̀ ń pe ọmọ Oladele Adenekan. Ọmọ àjàlókun àfìgbòyà wọlé lálẹ́ ìlú Ọ̀yà. Ẹni tí Ọ̀yà ń gbé gẹ́gẹ́ bí ọmọ rẹ̀. Eégún àánú mi, ọmọ tí èmi wọ lérò tí kò sún kúrò níta ṣẹ. Ìyàn bọ́ǹkà rẹ̀ o, ìyàn abara funfun, ọkà abara páìpáì, oúnjẹ ọlọ́lá tó ń tán ara dá. Kú lódò nígbẹ̀rí, onírun àtọ̀ ọ̀gbẹ tí kì í ṣubú. Ará ìyá mo kàn, ọmọ agbára tí kò ṣe fọwọ́rọ́. Olúbísí ọmọ jẹ lẹ́ranko tí a ò lè kàn lọ́wọ́ ìbùkún. Ọba tù mí kàkà kí n bá tẹ mi rọkún. Ọba tù mí sàsà kí n bá tẹ mi rọ̀sà. Ọba tù mí gẹ́gẹ́gẹ́ kí n bá tẹ mi rọ̀gẹ́dẹ́lé. Ọmọ Afugbọ, mo lọ́mọ Afugbọ bí kì í mọ̀rù tójú rere sì í tọ́ sọ́nà. Ọmọ àdúró tí kì í sá, ọmọ ẹni tí ará gbàgbọ́. Ọmọ ajílójú òwúrọ̀ wípé ayé tí tún ti dé. Ẹni tí orúkọ rẹ̀ ń dún bí ìyẹ̀rẹ̀ tí kì í fọ́ ní gbangba. Ọmọ olóyè, ọmọ Olódùmarè tí gbogbo ará lè ń ké pé. Ẹ jẹ́ ká gbàdúrà Afugbọ lọ́kàn wa. Ọmọ tí ayé fẹ́ sí kọ́, ọmọ tó borí ìbànújẹ́ fún wa lọ́nà rere. Ọmọ ẹni tí gbogbo agbára ń wá rí. Ọmọ ẹni tí gbogbo agbára ń wá rí tí kì í rọ́ nígbà lùdàrú. Àkọ́bí ọmọ Oladele Adenekan. Àkọ́bí ọmọ Ọlátúndùn Adenekan. Àkọ́bí ọmọ Oyèládùn Adenekan l'Afugbọ.